Halo guys, balik lagi sama aku di buku dan kita masih menang sih. Ada gini guntingnya. Oke, nah ambil gunting, kita buka ini. Kita ambil di ada jangkau di situ. Nah, ada dua badan belakang kita ambil di sini, pasang ini. Kita ada lagi. Dan guys, ini guys ada hasilnya bagus ya. Ini depannya, ini belakangnya, ini atasnya, ini bawahnya. Harganya ini murah ya, 50.000. Ini murah. Oke, jangan lupa subscribe, like, komen, dan di-share juga ya. Dadah.